Sebelum berakhirnya tahun 2020, Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan rapat kerja bersama Dinas Kesehatan, Dinas Pemuda Olahraga, wan Dinas Pendidikan Banjarmasin di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Dalam rapat ini dibahas program kerja dari tiga dinas tersebut untuk tahun 2021. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lebih lengkapnya. Sebelum berakhirnya tahun 2020, Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan rapat kerja bersama Dinas Kesehatan, Dinas Pemuda Olahraga, wan Dinas Pendidikan Banjarmasin di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, dalam rapat ini dibahas program kerja dari tiga dinas tersebut untuk tahun 2021. Untuk Dinas Kesehatan, pada tahun 2021 akan membangun puskesmas dua lantai di Sungai Andai, Banjarmasin Utara dengan anggaran lebih dari 7,8 miliar rupiah. Proyek itu nantinya akan menjadi pilot project karena terbesar di Kalimantan Selatan. Sedangkan untuk Dispora Banjarmasin, menurut politisi Partai Golkar ini, pada tahun 2021 mempunyai program untuk meningkatkan kualitas wan pembinaan atlet agar nantinya bisa berlaga dalam sabarataan turnamen olahraga. Selain itu, akan mengembangkan stadion olahraga atau sports center mini di sabarataan kecamatan di Banjarmasin, namun untuk sementara nang akan dianggarkan adalah Banjarmasin Timur, Selatan, wan Utara. Untuk Dinas Pendidikan, ujar Nor Latifah, hanyalah terkait adanya wacana pembelajaran tatap muka. Pendapat dengan beberapa dinas terkait dengan program kerja di tahun 2021, yaitu dengan Dinas Kesehatan, Dispora, dan Dinas Pendidikan. Nor Latifah berharap apa yang telah diprogramkan dan dibicarakan oleh ketiga dinas tersebut dalam rapat ini bisa terealisasi dan berjalan sesuai dengan nang direncanakan, namun harus berpijak pada aturan nang telah berlaku.